Queridos hermanos, les presentamos el poema Sobre la sotana, ese poema que está incluido en el documental Viva la sotana. ¿Y por qué? Pues tenemos la intención que con este poema poder ayudar y sobre todo animar a los sacerdotes, en particular los jóvenes, a que lleven y usen la santa sotana. ¿Por qué? Porque la sotana es un regalo que ha venido de lo alto para el sacerdote. La sotana es el compañero, es el pedagogo, el maestro constante del sacerdote que le está recordando lo que es y sobre todo lo que debe ser Cristo, un ángel en la tierra. No somos ángeles, pero debemos tender a ello, debemos caminar en esa dirección. Dios dirá, pero nunca ha de faltar nuestro esfuerzo de santidad. La sotana constantemente nos está ayudando, nos está recordando lo que somos. La sotana negra y que nos cubre del cuello a los tobillos. Nos está diciendo que hemos de morir al mundo, al demonio y a la carne. Hemos de morir a nuestros enemigos, a los enemigos de nuestra santidad. Por esta razón, el sacerdote no puede vestir como viste el mundo, ni puede hablar como habla el mundo, ni puede gozar como goza el mundo de las cosas del mundo. El sacerdote debe estar muy precavido contra los engaños de Satanás. Por eso debe ser fiel a la tradición, al magisterio, a los dogmas de siempre, a la fe y costumbres tradicionales, a la moral tradicional católica. Debe estar precavido a los engaños diabólicos. El sacerdote debe desconfiar de sí mismo, debe desconfiar de sus deseos y gustos. Por eso debe combatir a la carne, la oración, sacrificio y penitencia. El sacerdote que no desee estar en intimidad con Cristo, que no busque esos días libres para tener más tiempo de diálogo con el Señor, ese sacerdote está muerto. Por más famoso que sea, por más que escriba y por más seguidores que tenga en redes sociales, está muerto si no anhela la intimidad con quien tiene que ser el amor de su vida, Jesucristo. Oración, sacrificio y penitencia. Sacerdote debe hacer ayunos, debe abstenerse de muchas cosas, debe de castigar su cuerpo, debe de macerarlo, sí, dormir en el suelo si es necesario, dormir sobre tablas si es necesario, usar con frecuencia el cilicio, siempre bueno, siempre santo y siempre beneficioso para el sacerdote, su pureza, castidad y santidad. La sotana, siempre fiel, nos sigue recordando en todo momento hacia dónde debemos dirigir nuestra vida, hacia el cielo, hacia Cristo, hacia los ángeles. La sotana está siempre a nuestro lado para ayudarnos, para levantarnos cuando caemos, para decirnos, adelante, Padre, siga adelante, ya sabe el camino, yo le ayudaré, hacia el cielo, hacia Cristo. Queridos hermanos, no hay ley, no hay autoridad, no hay potestad en la tierra, ni dentro ni fuera de la iglesia,
que pueda tocar la santa sotana. Porque la sotana es intocable, inviolable. Y eso nos tiene que dar una gran paz, una gran serenidad interior y sobre todo, un gozo indescriptible. Ese gozo que ya está en nuestro corazón al saber que un día, que ya está llegando, cuando muramos, nos amortajarán con nuestra santa sotana. Moriremos con ella, con nuestra compañera, con quien ha sido testigo de nuestra vida de lucha, sufrimiento y sobre todo de amor a Cristo, el único amor que pueda haber en el corazón del sacerdote. Ahí está, esta prenda fascinante que encandiló mi infancia, que ensoñé de mil anhelos y dibujé con ternura en mi imaginación cándida. Esa sotana grave que cautivó mis pupilas párvulas, ese hábito amado, anhelo de infante, motor de mi destino y prenda que colmará mi vida. Ahí está, solitaria y silenciosa, austera e interpelante, mi vieja sotana de solemne azabache, depauperada en grisáceo, una bella grisalla por aguerrida usanza, condecorada de brillo inmarcesible. Prenda preciada que une el cielo con la tierra, un atuendo sacro que te configura con lo que representa, una segunda piel, no nacida de la sangre, ni de la carne, sino de lo alto, una sotana traída por ángeles a aquellos que fueron llamados. Mi vieja sotana raída, de horas eternas de apostolado fatigoso, mi vieja sotana curtida en mil luchas y mil sudores, y mil veces lavada y siempre en rediviva. Sotana de negro, que no de luto, sotana sagrada, sotana cercana y amiga, que establece un dique infranqueable con lo que no es de Dios. Sotana santa, que me configura con Cristo como sacerdote, nobleza obliga a bien llevarla, sotana abrigo y cobijo de santos, sotana reliquia viva, sotana que sobrevive al siglo, sotana tradicional, mil veces combatida y siempre victoriosa. Mi sueño soñado, que me entierren con la mortaja santa, revestido con la santa sotana. Así la muerte no será temida, sino dulce, si con ella duermo plácido el sueño de los justos. Y cuando mis huesos marchitos sean polvo, que se fundan con ese santo hábito, prenda de resurrección y de plenitud que no se marchita.